2025 kum November tha ni 17 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Paunakte a lian 12, a no 21 pan 28. Thutang mite tungah a sia na khat zong tung ngawl hi. Ahi hang a seksolte in ngimna simngawl bangma a nei bua uh hi. Topa in leilot theite ensan hi. Ahi hang a kampausa a kholette dihsa hi. Mihing khuangaihsun theite in a hia uh thute sonvazai ngawl hi. Ahi hang mihing mawmawte in a hiah ngawlna uh teng ma thangsah hi. Nasep hancianna in thahatna hong pia tu hi. Na dathamna in sal hong suak tu hi. Thinngimna in lungdamna hong suttol thei hi. Ahi hang kamthiam in hong lungpilsah tu hi. A thutangpa sia a lawmpa a tuhin lamhilpa hi tu a, ahi hang a seksol khat i lampi in amate lampialpui hi. Na da a tham le na zonsia na nga ngei bua tu a, ahi zong na sep na hanciam le hauna na nga tu hi. Thutang hina in nuntakna lampi hi. Seksolna sia thina lampi ahi hi. Thinngimna in lungdamna hong suttol thei hi. Ahi zong kamthiam in hong lungpilsah tu hi. Paunakte a lian 12, a no 25. Khrih a doppha kipeh awna. Mihing khat i nuntakna sia minit 8 sung kikhial thei tu ziam? Hih leitungah a man nei kipeh awna tawm mahmah na munah lai-at sianu Zansi Dern in minit 8 sung kipaupuina i thahatna thu son hi. Ama in innkuanpuihte le ngualtamte tawh kipaupuina tomnote in hong hu zaw ci-in um hi. A thu kikatna ah tabang hun tomno sung kipaupuina in thinngimna, lungzuanna le pataunate kiamsah hi. Dern in a dang thukante i munate zong son a, kimialhiahna no khat tawh kipua ciang midangte i phattuamna tu nasiatah in piang hi ci hi. Hih sungsang thu sia Paunakte a lian 12, a no 25 tawh kisi a, thinkiamna in lungdamna hong suttol thei hi. Ahi hang kamthiamna in hong lungpilsah tu hi. Hih kammalte sungah thinngimna ci sia mihing khat i ama nopsahna a kithato ciang a ngaihsutna ahi hi. Thinngimna sia launa le maisang a tu thinmuan ngawlna pan hong pai hi. Jesu sung thu umte a tu in thinnop kihna le hanthotna kammalte in midangte thinngimna puasah kih a, nuntak tahtahna sung phen hi. Hih kammalte in midangte huna tu lamlahna lim hi thei a, amate in a lawmtute phatah teal thei hi. Thu ngenin Lai Thiangtho tung bulphu in huna kisam khat a tu minit 8 paupuina Pathian tungah dongtawng. Tomka le hih sepna no khat in midang khat i vanngitte a zangsah Pathian zah meikuang khat hi thei a, a hun zahte tangsah in amate a tu lametna le damsahna ahi hi. Tuni-in midangte tawh Lai Thiangtho a bulphu lametna kammalte koi bang sonsawn thei tu ni ziam? Bang hangin a lauthawng mite tawh kikup tu sia thupi bel ziam? Ka it Jesu awng, dihna le lametna kammalte a lauthawng le a lungzuangte tung hong zang theisah in.